Ei näinud seda imeda, ei näinud seda imeda, mis nägin nässu peressa, mis nägin nässu peressa. Ärjad auksid, koerad küntsid, ärjad auksid, koerad küntsid, tüdrukud tegid regesi, tüdrukud tegid regesi. Naised rajusid rattapuida, naised rajusid rattapuida, isa ärjalike puida, isa ärjalike puid. Vanal targul tarvis puida, vanal targul tarvis puida, koputsid kodara puida, koputsid kodara puida. Ainult üks soldat sääsk pääses eluga. Tõusis vaeseke oma valutavate tiibade varal kuidagi viisi õhku, lendas pealik sääse juurde ja teatas. Pikali saime vaenlase. Oleks meil veel neli meest olnud, kes oleks hobust jalgadest kinni hoidnud. Kõik seadsin juba valmis. Tahtsin just nahka hakata võtma. Tubli. Tubli. Keitis pealiks äsk. Kas sa kuulsid? Häserahvas võitis hobuse enda. Häserahvas on tänasest päevast peale kõige vägevam rahvas maa ilmas. Varvastel maha ja juokseb varvastel maha.